Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Arahan dari pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Kisi-kisi materi Kuan Med Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 16 April tahun 3000 Rabu untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KS Med Universitas Agus Salim Nasution Mandailing kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 3000 Masehi ke saat ini tahun 2025 975 tahun secara arus mudik dari kota Medan reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang untuk perdamaian abadi dunia khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 16th of month April of year 3000, Wednesday, for the Governor of North Sumatra, from the timelines scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University, lecture of out-time electronic teleconference, year 3000s, AD, to the present now, year 2025, 975 years, through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge, to the base of the global international world of the it, inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge is our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, jurusan Teknik Pertambangan, materi kuliah, Rabu 16 April tahun 3000 Masehi. Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the Faculty of Science and Technology, the Mining Engineering Department, Lecture Material, Wednesday, April 16, 3000 AD. Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 1827K30 MEM/2018 tentang pedoman kaidah pertambangan yang baik. Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia number 18N27 K/30/MEM/2018 concerning guidelines for good mining practices. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, by the grace of God Almighty, Minister of Energy and Mineral Resources. Lampiran 3, Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 1827K/30/MEM/2018 tanggal 7 Mei tahun 2018. Appendix 3, Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia number 18N27 K/30/MEM/2018 date 7th of May 2018. Pedoman pelaksanaan keselamatan pertambangan dan keselamatan pengolahan dan atau pemurnian mineral batubara
guidelines for implementation of health of mining and health of processing and or refining of mineral and resources. Pelaksanaan keselamatan dan kesehatan kerja pertambangan dan pengolahan dan atau pemurnian mineral dan batu bara. Halaman 145. Implementation of occupational safety and health in mining and processing and refining of mineral and coal. Page 145. Pelaksanaan keselamatan dan kesehatan kerja pertambangan dan pengolahan dan atau pemurnian mineral dan batu bara meliputi implementation of occupational safety and health in mining and processing and or refining of minerals and coal includes kesehatan kerja pertambangan dan pengolahan dan atau pemurnian mencakup occupational health in mining and processing and or refining includes program kesehatan kerja. Program kesehatan kerja dibuat dan dilaksanakan untuk mencegah kejadian akibat penyakit tenaga kerja dan penyakit akibat kerja serta menciptakan budaya sehat di tempat kerja. Program kesehatan kerja dibuat dan dilaksanakan melalui pendekatan 4 pilar yaitu promotif, preventif, kuratif, dan rehabilitatif. Program kesehatan kerja disusun dengan mengacu kepada peraturan perundang-undangan, kebijakan, kebutuhan, dan proses manajemen risiko. Dalam menerapkan program kesehatan kerja paling kurang dilaksanakan occupational health programs are created and implemented to prevent occupational disease and work-related illnesses and to foster a healthy culture in the workplace. Occupational health programs are created and implemented through a 4-pillar approach: promotive, preventive, curative, and rehabilitative. Occupational health programs are developed with reference to laws and regulation, policies, needs, and risk management processes. In implementing an occupational health program, at a minimum, the following are implemented. Pemeriksaan kesehatan kerja. Pemeriksaan kesehatan kerja mencakup pemeriksaan kesehatan awal dilakukan pada pekerja baru sebelum pekerja tersebut diterima untuk melakukan pekerjaan atau dipindahkan ke pekerjaan baru apabila dibutuhkan. Pemeriksaan kesehatan berkala dilakukan paling kurang 1 tahun sekali dan untuk pekerja tambang bawah tanah dilakukan paling kurang 2 kali setahun. Pemeriksaan kesehatan khusus dilakukan untuk mengetahui adanya pengaruh dari pekerjaan tertentu terhadap pekerja tambang atau golongan pekerja tambang tertentu disesuaikan dengan pajanan risiko pekerjaannya, dan pemeriksaan kesehatan akhir dilakukan sebelum seorang pekerja tambang mengakhiri masa kerjanya. Pemeriksaan kesehatan kerja dilaksanakan oleh dokter pemeriksa tenaga kerja dan tata caranya sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. Dokter pemeriksa tenaga kerja adalah dokter yang ditunjuk oleh perusahaan untuk melakukan pemeriksaan pekerja tambang. Hasil pemeriksaan kesehatan ditindaklanjuti dan menjadi dasar dalam pengelolaan tenaga kerja. Tindak lanjut pemeriksaan kesehatan pekerja yang memiliki risiko tinggi dilakukan dengan menginformasikan kepada pekerja terkait kondisi pekerja yang bersangkutan, menempatkan pekerja pada pekerjaan yang disesuaikan dengan kondisi pekerja yang bersangkutan, dan melakukan pemantauan, pengobatan, dan rehabilitasi terhadap pekerja yang bersangkutan. Occupational health examination. Occupational health examination include initial health examination conducted on new workers before they are accepted for work
or transferred to a new job if necessary. Periodic health examination conducted at least once a year and at least twice a year for underground mining workers. Special health examination conducted to determine the effects of certain jobs on mine workers or certain groups of mine workers, adjusted to their occupational risk exposure, and final health examination conducted before a mine worker ends their employment. Occupational health examinations are conducted by a level examining physical, and the procedures are in accordance with statutory provisions. A labor examining physical is a doctor appointed by the company to examine mine workers. The results of the health examination are followed up and serve as the basis for workforce management. Follow-up health examination for high-risk workers are carried out by informing workers regarding their condition, placing workers in jobs tailored to their condition, and carry out monitoring, treatment, and rehabilitation of the workers concerned. Pelayanan kesehatan kerja. Dalam menyelenggarakan pelayanan kesehatan kerja, perlu disediakan tenaga kesehatan kerja, sarana dan prasarana pelayanan kesehatan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. Occupational health services. In providing occupational health services, it is necessary to provide occupational health personnel, health service facilities, and infrastructure in accordance with statutory provisions. Pertolongan pertama pada kecelakaan. Pertolongan pertama pada kecelakaan dilakukan dengan menyediakan petugas, fasilitas, dan peralatan, serta mengadakan pelatihan untuk pertolongan pertama pada kecelakaan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. First aid for accidents. First aid for accident is provided by providing personnel, facilities, and equipment, as well as conducting first aid training in accordance with statutory provisions. Pengelolaan kelelahan kerja fatigue. Pengelolaan kelelahan kerja fatigue meliputi melakukan identifikasi, evaluasi, dan pengendalian faktor yang dapat menimbulkan kelelahan pekerja tambang, memberikan pelatihan
Pengelolaan kelelahan kerja, fatigue. Pengelolaan kelelahan kerja, fatigue, meliputi melakukan identifikasi, evaluasi, dan pengendalian faktor yang dapat menimbulkan kelelahan pekerja tambang, memberikan pelatihan dan sosialisasi kepada semua pekerja tambang tentang pengetahuan pengelolaan dan pencegahan kelelahan, khususnya bagi pekerja dengan waktu kerja bergilir, shift, mengatur pola gilir kerja, shift pekerja tambang, dan melakukan penilaian dan pengelolaan tingkat kelelahan pada pekerja tambang sebelum awal gilir kerja, shift, dan saat pekerjaan berlangsung. Fatigue management. Fatigue management includes identifying, evaluating, and controlling factors that can cause fatigue in mine workers, providing training and outreach to all mine workers on fatigue management and prevention, especially for workers on shift, regulating shift patterns for mine workers, and assessing and managing fatigue levels in mine workers before the start of a shift and during work. Pengelolaan pekerja tambang yang bekerja pada tempat yang memiliki risiko tinggi. Sebelum bekerja pada tempat yang memiliki risiko tinggi, perlu melakukan hal sebagai berikut. Memastikan risiko yang ada sudah dikendalikan secara memadai, memberikan pemahaman cara kerja aman dan konsekuensi bekerja di area tersebut, dan bertanggung jawab terhadap efek yang ditimbulkan akibat pekerjaan tersebut. Management of mine workers working in high-risk areas. Before workers work in high-risk areas, they must do the following: ensure that existing risks are adequately controlled, provide an understanding of safe work practices and the consequences of working in that area, and assume responsibility for any impacts resulting from the work. Rekaman data kesehatan kerja. Rekaman data kesehatan kerja dipelihara dan dijaga kerahasiaannya sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. Rekaman data kesehatan dianalisis dan dievaluasi sebagai bahan untuk perbaikan kinerja kesehatan kerja. Occupational health data records. Occupational health data records are maintained and kept confidential in accordance with statutory provision. Health data records are analyzed and evaluated as material for improving occupational health performance. Higiene dan sanitasi. Higiene dan sanitasi dilakukan dengan menyediakan fasilitas untuk menunjang tercapainya higienitas serta melakukan pengelolaan sanitasi di area kerja. Hygiene and sanitation. Hygiene and sanitation are implemented by providing facilities to support hygiene and managing sanitation in the work area. Pengelolaan ergonomi. Pengelolaan ergonomi dilakukan dengan mengelola kesesuaian antara pekerjaan, lingkungan kerja, peralatan, dan pekerja tambang. Ergonomics management. Ergonomics management is carried out by managing the compatibility between the work environment, the equipment, and the mine workers. Pengelolaan makanan, minuman, dan gizi pekerja tambang. Pengelolaan makanan, minuman, dan gizi pekerja tambang dilakukan dengan memastikan bahwa penyediaan makanan dan minuman telah memenuhi syarat keamanan, kecukupan, dan higienitas sesuai dengan ketentuan yang berlaku, serta mempertimbangkan aspek keseimbangan gizi pekerja. Pekerja tambang yang di bawah pengaruh alkohol dan nafsa, narkotika, psikotropika, dan zat adiktif lainnya dilarang bekerja.
Management of food, drinks, and nutrition for mine workers. Management of food, drinks, and nutrition for mine workers is carried out by ensuring that the provision of food and drinks meets the requirements of safety, sufficiency, and hygiene in accordance with applicable regulation and takes into account the nutritional balance of workers. Mine workers who are under the influence of alcohol and drugs, psychotropics, and other addictive substances are prohibited from working. Diagnosis dan pemeriksaan penyakit akibat kerja. Diagnosis penyakit akibat kerja ditegakkan melalui serangkaian tahapan. Pemeriksaan klinis, kondisi pekerja tambang, serta lingkungan kerja. Penyakit akibat kerja ditetapkan oleh dokter sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. KTT PTL segera melaporkan kepada KAID, Kepala Dinas, atas nama KAID terhadap penyakit akibat kerja sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan. KTT PTL atau Inspektur Tambang melakukan penyelidikan terhadap penyakit akibat kerja berdasarkan pertimbangan KAID, Kepala Dinas atas nama KAID. KTT PTL atau Inspektur Tambang segera melakukan penyelidikan terhadap semua penyakit akibat kerja dalam waktu tidak lebih dari 2 kali 24 jam. Diagnosis and examination of occupational diseases. The diagnosis of occupational diseases is established through a series of clinical examination, assessing the condition of the mine worker and the work environment. Occupational diseases are determined by a doctor in accordance with statutory provisions. The head of mining engineering, technical and environmental executor immediately reports any occupational diseases to the chief mining inspector, head of service on behalf of the chief mining inspector in accordance with statutory provisions. The head of mining engineering, technical and environmental executor, or mining inspector conducts investigation into occupational diseases based on the advice of the chief mining inspector, head of service on behalf of the chief mining inspector, the head of mining engineering, technical and environmental executor, or mining inspector immediately conducts investigation into all occupational diseases within no more than 24 hours. Pengelolaan kesehatan kerja juga meliputi manajemen risiko, pendidikan, pelatihan, administrasi, manajemen keadaan darurat, inspeksi, dan kampanye pengelolaan kesehatan kerja yang pedoman pelaksanaannya menyesuaikan dengan pedoman pengelolaan keselamatan kerja. Occupational health management also include risk management, education and training, administration, emergency management, inspection and occupational health management campaigns, the implementation guidelines of which are in accordance with occupational safety management guidelines. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UANN, Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing. The founder of ANMU, Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih, thank you, alhamdulillahirabbil alamin.